Wel, mae wedi llun yn brysur ddirwyn i ben, a dwi wedi ffindio cornel eich glid o'r maes. Ardal Castell Howell di hon, ac Edward Morgan yn cadw cwmni wedi. Ti'n o Leo? Yn iawn, diolch, sy'n ei ti. Dwi'n champion, dechrau. Ti wedi cael diwrnod brysur? Ni wedi cael diwrnod rili brysur ma. Mae tua 100 o plant wedi dod, a ni wedi bod yn coginio iddyn nhw. Ni wedi bod peli cigôn o Gymru, gyda llusio o Gymru. Oce. A gwestiwn syml, pam? Mae gennych chi ryw rhaglen arbennig ar y gweill oes, o'r enw Ein Bwyd, ydw i'n iawn? Wel, ni'n cydweithio gyda'r Cymdeithas Sioe Frenhinol. Eu rhaglen nhw i hwn, a ni'n dod mewn i cynorthwyo. A mae'n gret i gweld bod nhw'n edrych ar y gadwyn fwyd yn y gyfanrwydd. Mae bobl ifanc o ysgolion ar ledled Cymru wedi dod i'r sioe heddi, byddwn nhw fori to, bydd dros 200 erbyn diwedd prawn fori. A wedyn fydden nhw edrych cael cyfle ymlaen i gweld y gwartheg, gweld y defed, a wedyn dod lawr fan hyn i coginio. Mae'r ffair yn pwysleisio lot. Mae wych gweld gymaint o blant ar ei lle. Mae bysys ysgol a bethau'n dod yma. Mae nhw'n cael dysgu. Mae'n fwy addysgiadol neu bod yn yr ysgol, ydy o? Wel, oedden ni'n cydweithio gyda Ngharad o'r Cwcalon Club. A wedyn mae Steff i fyd o Castell Howell. Nhw sy'n dweud rhan fwy o'r gwaith, a fi sy'n dweud rhan fwy o'r siarad. Ti di'r gwyneb iddo fe gyd, ie? Wel, sa'n siŵr y gwyneb gorau. Ond fe nhw'n cael cyfle, rili, cael bach o hanes y bwyd, a bach o diwylliant bwyd o Gymru hefyd. Mae cigôn yn bwysig i ni. Mae'n bwysig o safbwynt bwyd a maith, mae'n bwysig i ardalodd gwledig Cymru, a mae'n rili bwysig i ni fel cwmni sy'n cyflenwi dros 800 o ysgolion ar ledled Cymru. Mae sawl un oes i hybu cynnyrch gorau o Gymru, ond mae'r plant wedyn yn gallu cael cyfle i fod yn rhan o'r prosiect. Maen nhw'n gallu fod yn really hands-on. Unwaith maen nhw'n cymryd, unwaith maen nhw'n perchen y prosiect os licio ti, mae mwy o gobeith wedyn bod nhw'n bita a mwynhau beth maen nhw'n bita. A bita chydig o bethau gwyrdd, netrach na bita'r bethau afiach. Ie, wrth gwrs, ie. So ni'n cyfuno'r gorau o Gymru. Mae'r cauliflower wedi cael ei difu yng Ngheredigion, yr moron a'r brocoli, wrth gwrs, cigôn wedyn o Sir Gar. O, reit. Dim Sir Drefaldwyn? Na, Sir Gar tro hyn. Oce. Dach chi'n amrywio fod chi. A wedyn tynnu popeth at ei gilydd, a mae Steff yn siarad ynglyn â'r maith, a'r protein, a'r ffiber ac ati. A ni'n gobeithio bod nhw'n gallu cael real teimlad o pwysigrwydd bwyd, yn enwedig y bwyd sy'n ar platau ysgol. Gwych. Os da chi'n ma fore hefyd, os da chi'n dod i'r ffair fore, dewch i weld Edward a gowch chi ddysgu mwy yn gwch chi. Ie, croeso dy lawr a felly bod yn rhan. Ti fel dydlu fan hyn? Wel, fi'n siarad Dydlu a Gareth yn ei gilydd. Diolch am y sgwrs. Na fo, champion. Diolch yn fawr i ti. Diolch, thank you.